Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir şey yapacağım arkadaşlar. 9. arenaya, yani orman arenasına arkadaşlar 2600 kupa istiyor. Benim 2460 kupam var. Arkadaşlar 9. arenaya yolculuk yapacağız. Destem bu 3.8'lik bir deste arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şu desteği de tavsiye ederim arkadaşlar. 3.4'lük bir deste. İkisi de güzel bir deste arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir savaş yapalım. Bol şans. Biraz sesi kısalım. Şöyle bir atak yapalım arkadaşlar. Kıvılcımlı bir adam. Ok. Tam onlar vurur bayağı. Vur. Domuz binisini öldürmesi arkadaşlar çok iyi olacaktı. Neden derseniz arkadaşlar, domuz binisini öldürmeseydi yani oraya bayağı vurur, hatta orayı kırabilirdik. Abi sen ciddi misin? Abi buraya vur. Abi sen ciddi misin? O kaleyi yemin ederim arkadaşlar, herif abandı yıktı. Buraya da bir kez vuracak o %100. Aynen. Abi yapacak bir şey yok. Abi o kıvılcıma vurun ya. Bırakın şimdi o kaleyi. Tam yarıladık da. O kıvılcım yine vuracak gibi kez. Kaçarı yok yani. Bak, kıvılcıma vurdurtmak için arkadaşlar ne yapıyor? Şöyle o doldurmadan. Abi ya kıvılcım. Of. Bu adam alacak gibi biz arkadaşlar. Yani kaçarı yok. Şu kıvılcımı destesi olmasa kıvılcımı çok rahat alırdık ama kıvılcım var arkadaşlar. Bir kez daha vur. Bravo. Ama bizim için hala sıkıntı. Herif geliyor. Al işte. Bitti oyun. Ay biz 2000 çıkacakken ilk maçtan kaybettik. 2430 kupamız oldu. Hemen bir savaşa daha girelim. Bunu da kaybedersem diğer desteği göstereceğim arkadaşlar size, oynanışını. Bol şans. Şöyle bir atak yapalım. Şuradan bunu da saldık mı? Hadi. Ah be. Abi herifin iksiri yetmedi ya. Şöyle de bunu salalım. Tam şu an iyiyiz. Biraz vurduk bari. Adam da vurdu da ama biz daha çok vurduk. Oraya da iskeletler vurdu. Helal lan iskelet. Vur. Bir daha vur. Ah be. Abi herifin cellatı var. Arkadaşlar video çekmeden önce hiç böyle adamlar denk gelmiyordu. Şuna bak ya. Of. Tam bari adam alev topunu yanlış yere attı da. Ya yine adamın iksiri yetmedi. Ama biz o kaleyi aldık. Her ne de olsa, cellatı olsa da aldık arkadaşlar o kaleyi. Acaba hangisini durdursam şunu? O abi vurursa ama oranın da kalenin canı azdı. İkisine de vur bari.
Abi şu cellat çok iyi bir kart ya. Şarj da ona vursun. Şuradan bunu da koyduk mu? Tam ikisini de erittik orada. Bir kez vurdu ama yine de kaleye ya. Ben o kaleyi almaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü 3 taşa gidemem. Yani neden derseniz arkadaşlar. Yani cellat falan olduğu için 3 taşa gidemem. Şuradan şimdi ben bunu bırakayım. Tamam. İyi oyundu. Abi çok iyi bir maç yaptık. Adamın cellat olmasına rağmen arkadaşlar maçı kazanmayı başardık. 29 kupa geldi. Bir kupa düşüyoruz. Ondan da bir şey olmaz arkadaşlar. O maçı kazandık. Ben hemen arkadaşlar hani nasıl desem bir deste kuracağım ve onunla birlikte geri geleceğim arkadaşlar. Hemen geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar ben destemi kurdum. Ama güzel bilmiyorum, golemli bir deste. 4.1'lik bir deste. Arkadaşlar 2 tane tank bölüm var. Ama benim 4. seviye olduğu için 791. Onun yerine ben şimdi karar verdim arkadaşlar. Başka bir şey koyacağım. Valkür koysak kaç olur? Abi 4.4 oldu. Yok ya arkadaşlar. Çok fazla. Ben bu desteğe devam edeyim. Bir savaş daha atalım arkadaşlar. Ondan sonra diğer desteğe geçelim. Ondan sonra o savaştan sonra da videomuzu burada sonlandırırız. Bunun ikinci partını çekeceğim arkadaşlar. Ona da göz atabilirsiniz. Hemen bir savaşımızı yapalım. Sesim değişik geliyor olabilir arkadaşlar. Kulaklık da aldım yanıma. Sesim kötü geliyordur belki diye. Bu da lav tazılı. Lav tazısı balon mu? Tazı balon değil bari herif. Adam bizi orada ellemezse biz al işte. Abi ben şom ağzımı açtım. Adam bizi elledi ya. Yemin ederim var ya, uf. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Büyücüsü vardır büyük bir ihtimal. Evet. Şom ağızlı Barış. Öldür öldür. Helal be. Adamsın. Sen adamsın. Ama yine de adam bir lavtası sattı. Bizi bitirdi be abi. Ulan yanlış yere attım. Yan tarafa attım. Evet, yanlış yere oldu biraz. Çıkıt. Abi ölmedi. Arıyor ciddi. Oklarımla adamın şeyini öldüremedim. Abi bana videodayım diye sırf 10. seviye geldi. Yok böyle bir şey ya. Of. Malifalitiko. Adamın cehennem ejderi, cehennem kulesi varmış. Oraya da atsın iskelet ordularını. Vur lan kale bir kez. Helal be. Geç kaldın kanka. Şu şeyi minyon sürüsünü lav tasına saklayacağım arkadaşlar. Havaya başka iyi vuran kartım yok çünkü. Ama herif yine de aldı. Beklersem çok acı olacak bence. Şöyle bir de. Hadi. Oley. Tek atmadık ama onlara kule tek atacaktır. Abi okları boşuna at. Çok boşuna attım okları ya. Lav tasası bırakacak. Büyük bir ihtimal. Evet. Demiştim.
Daha çok yaklaşmasın bari arkadaşlar. Arkadaşlar abi oraya gitti, olamaz. Ya of. Ha, bu da tek atmıyor ki. Tek atmıyoruz ki. Oyun bitti. Oyun bitmiştir. Hadi bitmesin mi? Yok. Abi oklarım, adamın en yüksek kupasına bakacağım. Arkadaşlar ben videodayım diye. Yoksa bakın çoğu 9. arına geldi. Nerede şu adamın, hemen bakacağım. 2516. Şuna bakacağım, kıvılcımlı adamı. 2480. 2488. Ben bir tane daha cellatlı adam. Heh. Bunu gelmiştik ama buna da bakacağım. 2663. Ve cellatı 2. seviye. Yok abi ya. Evet arkadaşlar, şu desteğiyle bir savaş yapalım. Bunu da göstereyim. Diğer deste daha güzel ama yani bu deste de idare eder arkadaşlar. Şu tarafa bir fırınımızı koyalım. Oh. Vur lan bir kez, helal. Adamsın. Lan be, geç kaldık. Vur. Sen adamsın. Bir tane vur. Helal be. Deste çabuk dönüyor arkadaşlar. Bu yöne güzel. Ulan ikisine de vurdu. Abi ona o mu atılır, sen saf mısın? Bir kaleye vuramazsın ki sen. Ha. Ne yapsam diye düşünüyorum arkadaşlar şu anda. Şuradan tekrar ilerleyeceğim ya. Onu ben şey için bırakmıştım ama yine de adamın büyücüsü ve şey için, barbarları için, el barbarları. Arkadaşlar ben şöyle gideceğim. Şuraya okları da atacağım. Biraz geç kaldım ama vur peki ona. Bir daha vur, kaleye yıkar o. Helal be. Adamı bir kez vurdurttuk kalemizi arkadaşlar. Gerisini yıktık. Şöyle yapacağım. Tam o iskeletlere bir tane vur zaten. Şöyle, oh, çok iyi çok iyi çok iyi. Nasıl erittik be. Şuradan yine bırak. Şuradan şuna vur, helal. Sen adamsın. Bunların ayrılması çok kötü oldu. Çok kötü. İyi oyundu. Bravo. Kanka o gitmez ya, biliyor musun? 2 mega. Yok. Hala çarpma atıyor. Bir ağlayalım şu adama ya. İşte arkadaşlar bu destede böyle. Bununla bir maç daha yapacağım. Ya da yapmayacağım arkadaşlar. Videoyu burada sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kanalıma isterseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, yorumlar kısmına yorumunuzu bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay.